Bienvenue à Mongo, chef-lieu de la province du Guéra. Aïcha, bonjour. Téléspectateurs, nous vous convions dans la ville de Mongo. Nous avons juste en arrière-plan la reine du Guéra qui est un tout petit peu cachée par la brume du soir. المشاهدون الأفاضل أهلا بكم من مدينة مونغو حاضرة ولاية جيرا حيث نحن الآن أمام جيرا التي يكسوها الغمام. نعم أستاذي. Amis téléspectateurs, nous allons à la rencontre d'un sage, d'un notable de la localité qui va nous raconter l'histoire de Mongo, qui sont les habitants, d'où viennent-ils et comment ils se sont installés dans la ville de Mongo. Aïcha. نعم المشاهدين الأعزاء نكتشف سويا تاريخ مدينة مونغو والمعالم الجغرافية أو الحدود الجغرافية لمدينة مونغو وكذا نتعرف عن سكان مدينة مونغو. La ville de Mongo, le terme Mongo, découle du nom d'une communauté qu'on appelle Mogom. Cette communauté était la communauté qui est autochtone de la région même, d'une bonne partie de la région du Guéra. Le blanc, quand il a demandé cette colline-là qu'il a habité, les gens ont lui répondu que c'est le Mogom. Mais comme il connaît mal la langue, il a écrit Mongo. Donc Mongo est fondé en 1911. Le blanc, quand Assil a quitté Abéché pour aller signer l'alliance avec les Français, il a laissé ses soldats à Bokoro. Donc le blanc de Brazza, N'Djamena, il est stationné à Bokoro. Et avant d'arriver à Mongo, il a créé le poste de Bolon. L'administration était basée à Bolon, Yao et Bokoro. Et en mars 1911, le blanc avait transféré le poste de Bolon à Mongo. Malgré les résistances un peu à Morgue et à Doli, population qui n'a pas voulu se soumettre, il a fallu jusqu'en 1913 pour que cette population descende de montagne. Donc, la ville de Mongo, elle est restée entre des responsables militaires qui se sont succédés comme sous-préfets, c'était des districts, c'était des subdivisions à l'époque. Mongo était 100 cantons. Il a fallu attendre 1923 pour qu'on appelle 140 et quelques chefs du village. Après enquête de zones, en tenant compte de la linguistique et de culture, on a regroupé le Guéra le Mongo en canton. Il y avait le canton Kenga, il y a le canton Mukulu, donc Guéra, disons, il y a le canton d'Angalead, il y a le canton Budio, le canton Megami, le canton Abbassi ex-Yalnas et le canton Kofa récemment qui était d'abord à Aboudéa puis transféré à Mongo. Au niveau de Mangalmé, il y avait deux cantons, il y a le canton Masmadia et le canton Moubi. Tous les Moubi étaient un seul canton. Donc la ville de Mongo est... Donc la ville sur le plan structurel,
Au départ, on appelait les quartiers par les clans. Quartier Hausa, quartier Tunkul, quartier Dajo, quartier Mawa. Mais on a vu que une ville cosmopolite ne peut pas évoluer avec les noms des clans. Donc, d'où la nécessité de transformer ce nom-là en secteur. Donc, on a regroupé 2-3 quartiers pour dire ça c'est secteur 1, 2-3 quartiers pour dire que ça c'est secteur 2, 3, 4, 5 jusqu'à 9 actuellement. Donc, on a abandonné les dominations à caractère ethnique pour arriver pour des noms d'appellation, disons, communes. Secteur. Donc, ça c'est la présentation de la ville de Mongo. La ville de Mongo, elle a plus de 30 000 habitants. Parce que la mairie a agrandi la ville, les villages environnants comme Gadjira, Baldié, Termel, Dongoulou, Monjuno, Oyo, Bandoro sont reversés dans la ville de Mongo. Donc la ville s'est agrandie et elle compte plus de 30 000 habitants. Mongo et ses environs. Donc voilà en bref la ville de مدينة مونغو دي المستعمر كونها سنة 1911. قبل الشيء المستعمر قاعد في بولون بوكورو وياو. لما ارتحل في مونغو حصل شيء يعني المستعمر الناس كلها كما قبلوا مورجي ودولي وهني ملالي شيء كتأثرهم وداوسهم للنصارى جو بدل 3 سنة مدة 3 سنة ده مورجي ما دولي ما دلو ورا قبل دلو كان النصارى يركبوا ده بينزلوا لهم حجر بقتلوا يقبلوا دونك دي مونغو عندها زيادة من 30,000 شخصي. مونغو أول ما كونها بخشم بيوت نقولوا ده كارتيه داجو اللي داجو اللي تنكل اللي عرب ورا شفنا كي الشغل ده يمشي بخشم بيت ده معدل اللي تكبر وناس شيك جايين قلنا خلاص نقسمه بسكتر بيجي سكتر 1 2 3 حتى لحد سكتر 9 في جهة هنا تعيش السلمي مونغو ما عنده أي مشكلة. أي واحد عنده مجال يعيش نقبله ونادم كي بس بقول انت ده من كي ولا حصل مشكلة ولا حصل صعوبات كي نادم كشمبيت بخشمبيت داوز ده في مونغو ما في. ده ما في. حتى الشخصيات كلها ما في. أي واحد عنده مجال. كان انت عندك أهل أنجابا معك. كان انت مسلم عندك أهل مسلمين معك. زول كي بالسيطر لا أخده ما في. ده تعيش أنا مونغو حسا. Aïcha, après l'historique de la localité, après également les habitants de Mongo, nous allons cette fois-ci découvrir qui sont réellement effectivement ces habitants, d'où viennent-ils, comment ils se sont installés, mais également comment d'autres habitants les ont rejoints et aujourd'hui ils vivent en parfaite harmonie dans la ville de Mongo. Effectivement, les gens disent également, ils ne le disent pas seulement, mais l'on constate pour nous qui sommes là, ce sont des habitants qui sont très pacifiques, avec les différentes ethnies qui vivent à Mongo, il y a une harmonie parfaite. Aïcha. نعم المشاهدون الأعزاء، كما استطعنا أن نعرف سويا مدينة مونغو من حيث التاريخ وعدد سكانها
حيث نلاحظ أن هناك العديد من السكان الذين أتوا من مختلف ولايات البلاد. نكتشف سويا كيف يعيشون هؤلاء السكان الذين أتوا من مختلف ولايات البلاد. Mongo est situé entre le 13e et le 14e parallèle nord. Disons, donc ça c'est la situation géographique. C'est aussi le centre, parce que Mongo se prolonge jusqu'à 60 et quelques kilomètres jusqu'à Delep. Bitkin est situé à 63, maintenant 64, maintenant c'est 57. Donc ça se prolonge jusqu'à Bolon, Arbochatak. Et Melfi est à 182 km de Mongo. Donc c'est à peu près le centre. Aboudéa, les frontières avec Aboudéa sont situées à 100 quelques kilomètres. Parce qu'on va jusqu'à Karkan. Les habitants qui habitent tout autour de la montagne de Mongo, ce sont les Dajo. Mais la majorité, après les Dajo, c'est les Migami qui sont nombreux. Et viennent les Bidio et les autres cantons. Bon, on sait que Bitkin a une bonne proportion aussi de Kenga. Il y a des Dangalia, il y a de tout. Tout le Guéra est représenté à Mongo. Il faut ajouter les Kouka, les Modogo, les Blala, les Mimi, les Ahawa, les Goran. En tout cas, je peux dire que la ville de Mongo regroupe tous les Tchadiens. Tous les Tchadiens, les Hausa aussi, les Borno. La ville de Mongo n'a jamais connu un affrontement à caractère ethnique. Nous avons cohabité. Nous avons vécu ensemble. On se marie entre nous. Même ceux qui sont venus de là nous retrouver, on est en contact avec eux. Avec les Mimi, avec les Tama, avec le Coran. On vit ensemble. Aucun problème. Depuis que Mongo est créé, il n'y a eu jamais un affrontement à caractère ethnique. Bon, il peut y avoir un problème de vol, de voleurs dans les villages, de bœufs, tout ça. Et là, ce n'est pas un problème à poser comme problème de cohabitation. Mongo est un exemple. Nous cohabitons. On n'a pas de problème. On n'a pas connu de problème. Je pense qu'avec le comportement actuel, on n'aura pas de problème. Où on vit ensemble. Tout le monde est associé. À toutes les manifestations, à tout. On respecte. Le chrétien est respecté. Le musulman est respecté. Chacun a sa place. On n'a aucun problème de cohabitation. Les habitants de Mongo, ils sont agriculteurs. Ça, c'est la principale activité. Certains, on a aussi des éleveurs qui sont là, mais beaucoup autour de Mongo, il y a beaucoup de cultures maraîchères. Fruits et légumes, on les produit beaucoup. Ouais. Ati vient chercher des fruits et légumes à Mongo. Omadjer vient. Donc, notre activité là, c'est l'agriculture. On est producteur de maïs, pas de maïs, disons, de sésame, arachide, mil, de toutes sortes. Et un peu d'élevage aussi, des bœufs, des chèvres, tout. Et tout autour des villes, il y a beaucoup de production de maïs. Mongo hananada hille mahin jafa shik min halal al akhari hille da nas yakhdumu biduram fajur da awin rijal machine yakhtumu yaju nina ما عندنا تفرق داكي ده ما في اي واحد جاء يلقى مجاله يقعد انت كان عمل خلط كله بيدوك فلان ما نعرفه ما يقول نفر كده سوى ما نفر كده ده ما في ومونغو عنده انتاج نهارته سبسب نهارته خلا مانجا انا مونغو ده ابشي امتمان اتيا انجمن يمشي بانغو انا مونغو ده لي ابشي لي كلايت لي وين كل جاي يمشي. Donc
Mongo da ni na farhani nan tuju una zeju yom suk arbada min atiya min omajar suk de bi malinas ibu asha i gabulu donc yani shifu ke mongo da bigir usut wa annas jayin min barra ibu buyut yebunu nadim ke bugul dama hele tak matabine dama fi tabini gurus da ayi wahid sama beta da ayi nafar la anta gurus bal bishila o yebini ma yقول nan bi ala akuyi ni bi ala da ani na ma inde donc ni shifu ke ani ni hini da mustaqbalna da wihda wani ni chadin da kullu lam wala na kullu ani ma mushkila o bidaya mongo da kibiri kan ni jafu na da mongo ma yafu mongo kibiri la jafa ma wala ambendanna wala le def aljay kan nadum khili le nadum kullu chef de la dol kan dimi bigit kullu ma namshi justice ta khalid gaydin nilu fi hille filanin indina shuna ambenatko ma indina shay khalas kamal accord da kullu général ma narfa fi ta da bakan wadi da ma na appliquer nishufu ala qadir halna ومقدرنا ومع الحسب علاقة الجيدة معنا وبين الأسرة الجيدة دي خلاص شيء آخر مونغو عندها كوادر اليوم وكان آخر ما ناجي إديوكاسيون سانتي دا مونغو بكفاية اليوم كان قلنا أي إكول نود إنسبكتور فورمو كله نقدر نجيبه ناس مونغو قروا الحمد لله ناس دا اليوم نقروا يقروا وقرينا أنا من ضمن المونغو مولود في مونغو قريت كوليج في مونغو مشيت أبشي ليسي مشيت كمال أنجمنا هسه جيت كله كان نخدم في مونغو دونك مونغو دي عندها كوادر شيء قصر لنا ده ما في يعني نفذنا كده كان قالوا سانتي أنا غير ده كله نشيله كله نقدره كان قلنا أنسينما أنا غير ده كله نشيله كله نقدره شيء قصر لنا ما في كان كوادر ميليتير كله عندنا. Aïcha, effectivement, après l'historique de la ville de Mongo, avec le sage qui nous a accompagnés durant notre périple, effectivement, après également le mode de vie des habitants de Mongo et la cohabitation pacifique avec les différentes ethnies qui vivent sur le territoire du Guéra, les populations de Mongo ont également une vision pour leur localité. Cette vision, amis téléspectateurs, c'est également l'unité entre les fils et les filles du terroir pour pouvoir développer davantage la ville de Mongo. Aïcha. نعم المشاهدون الأعزاء لكل مواطن غيور على بلده وموطنه الأصلي رؤية لتنمية هذه المنطقة فأبناء ولاية جيرا خاصة سكان مدينة مونغو لهم رؤية وتطلعات من أجل تطوير هذه المنطقة. نتابع. مونغو ده نظرتي ده ندور أبناء مونغو كي الجاي وين كله يفكر فيه اللي يبني بيت يزور أهله يشوف بلده ويعاون أهله. أنا ندور من كوادر ده كان ناس يقدروا ده كان أي أسرة كي تلقى تراكتر كله ندور إيال دي يقدروا وبعاونونا الكبارات إنساني دارك ده دارك ناس بجونا ده عشان نخدمه وكما خدمنا ده ما يبقى عديل وترى بس بيجي خالي انت كما جيب كرام مكانك ده ما تلقى والنظري ده ما ندور النادم ده يتشك بالدور لترابه بس عشان ياكل جرز يقعد ده كل ما انا ما في نظرتي ده خطوره عشان الناس ده بيزيدوا تراب ما يزيد هسه مشاكل انا كونفلي عائلي اجريكلتر كل مشاكل انا التراب بس اللي بقصر لنا زمان ده شغل ده ولا فيه يا تاكل بيد على خرده وسا البوبولاسيون تزيد والتراب ما بيزيد دونك عنده مشكله واي واحد كان قاعد وين كله دار ده خليه بيت تراب يبني بيت كان يكون بونغو كان زرع كان سامي كل كرب زرع يوغوت كان جاده يمشي زرع عنده بهيمه يمشي شفا عنده بيت يجي يوغوت كان عنده جاردين كله يجي يوغوت في زرع وإيالا دون دور يجرو المشى وين كله خليه يحس نفسك هو منين يا مشى ما يقول في ديار الناس وما يجيب خبر انا دارا كان جا مشي الاوكازيون مشي ده يدلي في بك الناس ما عنده بيت يدلي فوق ده واجب كادر ده يبني بيته كان جا من وين كله يدلي في بيته اهله يقودوا ليا ده انا مناني Le développement de la ville de Mongo. Notre problème actuel,
Parce que sans eau, la ville ne peut pas s'agrandir. Sans eau. Et nous avons des problèmes de structure scolaire. Le lycée de Mongo est plein. Ça abrite le CG et le lycée et c'est plein. Nous avons un lycée et un CG bilingue qui n'est pas construit. Les gens se battent pour que nous-mêmes construisons ça, mais nos moyens sont limités. Dans les villages, beaucoup des écoles sont sous les hangars. Les parents se barbotent pour améliorer un peu les conditions, mais c'est difficile. Donc moi, il faut qu'on renforce les structures scolaires à Mongo. Beaucoup des enfants scolarisables, mais qui n'ont pas de structure. Quand vous vous rendez au lycée, c'est difficile. C'est horrible de voir les élèves à s'asseoir à terre où d'autres sont dedans. Certains sont dedans, d'autres sont par les fenêtres, ils suivent le cours. C'est difficile. Ce lycée-là doit être soit lycée unique, soit CG, une des institutions doit être transférée quelque part. Mesdames, Messieurs, c'est fini pour la tranche du jour. Nous prenons congé de vous, mais également nous laissons la reine du Guéra qui est majestueusement couchée se reposer. Au revoir. نعم المشاهدون الأفاضل، بهذا القدر ننهي معكم هذه الحلقة من مدينة مونغو، ونأمل أن تكون الحلقة قد حدث على إعجابكم، وإلى جديد ملتقى أترككم في أمان الله.